Hi, it's Akasha. Welcome to my podcast, 100 Days Podcast. Today, 10th, can you see that? 10th? Alright. So, today I want to talk about do I still pronounce are? Since I started filming this podcast, I've often listened to my English and I realized that I still pronounce are. I've been learning British English and I want to speak like a British person. I've been learning British English, so I don't need some are, however, I do. I've learned American English in my first year of learning English, and in the second year, I started learning British English. Before that, I didn't know what British English was. I had no choice but to study abroad in the UK. I had no choice, and I found British English. I knew, I found British English and I learned how to pronounce in British English, and I got into it. In the second year, I started learning British English. So, and I think what I learned in my first year of learning English might have a huge impact on my English first year. What I learned in my first year is really important. And also, you know what? Japanese people learn American English when we were students. So when I was a student, I also learned American English, and what I learned when I was a student has got a huge impact on my English. So that's why I still not, you know what, all the time. I sometimes pronounce in an American way. So yeah, but it's fine. You know what? I just do a little by little. Yeah. Yes. So that's it. So I was talking about I still pronounce are. Is it short? Okay, 4 minutes. I've filmed for 4 minutes. Alright. Thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. はい。ここから日本語で喋っていきたいと思います。今日喋った内容としては、未だに R を発音するっていうことについて話しました。このポッドキャストを始めてからもう頻繁に毎日自分の英語を聞くんですね。で、気づいたのが結構 R を発音しているなと。未だに別に R を発音してもいいんですけど、自分はブリティッシュ・イングリッシュ、イギリス英語で喋りたいので、こう R を発音しなくてもいい部分があるんですね。R を発音しないというよりかは手話で発音する部分があるんです。でもそこを未だに R で発音してしまっていると。自分は英語学習を始めた1年目はアメリカ英語を学習していました。なぜならイギリス英語っていう存在を知らなかったからですね。で、2年目からイギリス英語を学習し始めました。話した内容としては、留学行くときにイギリスに行く選択肢しかなかったんですよね。っていうのもアメリカに留学行こうかなと思ってたんですけど、ちょっと費用面と、住むところの立地地域でちょっとイギリスの方に決めたんですけど、でイギリスに留学するっていうイギリスに留学を決めてからイギリス英語っていうのは何なのかっていうのを、調べたんですよね。でそこからイギリス英語にハマって今もイギリス英語で
話したいと思って練習しているって感じなんですけど、そうで1年目アメリカ英語を学んでいたと。多分この1年目に学んでいたことがかなり影響しているというか、1年目に何を学ぶかって結構な影響を与えると思ってるんですよね。であとはやっぱり日本ではねアメリカ英語を学ぶので学生の時に、それもかなり大きな影響があるんじゃないかと。そんな感じですねっていうふうな話をしました。 Thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. Today 12. Can you see that? 12. Alright, so today I want to talk about I didn't know English had different accents. Okay, I was talking about British English yesterday and I said I didn't know about British English and I didn't know about American English either. I didn't know English had different accents. And I was like, English was just English. Yeah, English was English. However, when I decided to study abroad in the UK, I said I had no choice but to study abroad in the UK, so that's why I chose the UK. And I was searching for information about the UK, and this article said, if you can speak British English, you become special. Okay, all right. I wanted to be special. I wanted to become special. But what is British English? What is it? English is, I was like, English was just English. What is British? British English. And I was like, is it English? And I realized I was searching for about British English, and I realized the English had different accents, American, Canadian, Australian, and British, and alright, okay, and I realized that I was learning American English, and when I was a student, I learned American English. Okay, this is American, and in the UK, people speak with British accent. Oh, it makes sense to me now. I was like that. So when I started learning English, in my first year of learning English, I didn't know English had different accents. In the second year, I realized the English had different accents. Yeah, it sounds silly, but yeah, I was like that. So today, I think this episode sounds silly, but I didn't know English had a different accent, and now I know English have got different accents. Alright, thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. はい、ここから日本語で話していきたいと思います。今日話した内容としては、英語には様々なアクセントがあるっていうことを知らなかったについて話しました。昨日イギリス英語について話したのですが、その話してる途中でちょっと言ったかもしれないんですけど、イギリス英語について全く知らなかったと。もっと言えばイギリス英語についても知らなかったし、アメリカ英語についても全く知りませんでした。英語は英語だと。英語にアメリカ英語だったりイギリス英語だったり、そういうのがないと思ってたんですね。英語は英語だと。そう思ってたんですが、イギリスに留学を決めた時に、イギリスに留学するって決めた時に、イギリスについてちょっと調べてたんですけど、その調べてる途中で、イギリス英語を喋れればあなたは特別な存在になれるかもみたいな記事を見つけたんですね。でそこで特別な存在になれるのかと。でもイギリス英語を喋れれば、イギリス英語とは何だった。
英語は英語じゃないのかって思ったんですね。でそこで調べていくうちに英語にはさまざまなアクセントがあるっていうことに気づきました。アメリカ英語だったりカナダの英語だったり、オーストラリアの英語だったりで、自分が英語学習1年目に学んでいたのはアメリカ英語だと。なるほどと。英語にアクセントってあって自分が習ってたのはアメリカ英語だったのかって、そこで気づいたんですね。で、そこで、イギリス英語に夢中になるわけですけど、そうです。だから英語学習を始めた当初は英語にアクセントの種類がある、英語に種類があるなんて知らなかったんですよね。そう、っていう話をしました。はい。Thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. So today, 12th. Can I say that? 12th. Alright. So today I want to talk about perfectionists. Perfectionists often end up doing nothing. So I'm a perfectionist and people describe me as a perfectionist. So I'm literally a perfectionist. But I'm not sure if being a perfectionist is great because I know it's not always good. But I'm not sure if I can do it perfectly. I tend to stop doing it. Especially in my case, when I create something, I realize that I can't do it perfectly. I tend to stop it, like videos, YouTube videos, and this podcast. I tend to stop it. So, but I don't think it is a good idea because I don't learn much. If I stop doing it beforehand, I don't make mistakes, which means I don't learn. I lose opportunities to learn. So I improve, I grow up by making mistakes. I have to make mistakes to learn something. So, and actually, through this podcast, through this experience, through this challenge, I realized that I shouldn't be a perfectionist. I tend to wait for the perfect moment to come. I tend to wait for the perfect moment. In this podcast, in this challenge, I tend to wait the moment when I can speak, I become fluent in English. However, the perfect moment will never come because I've learned English for 5 years and I'm not satisfied with my English skills. I've studied for 5 years, but the moment has never come. So I waited for 5 years, but before starting this podcast, I thought after becoming fluent in English, I start this podcast. But when I learned for 5 years, but the perfect moment has never come, then when the perfect moment will come? So I'm not satisfied with my English skills, I started this podcast. So, and through this podcast, through this experience, through this challenge, I realized that I shouldn't be a perfectionist. I have to do little by little. Alright, so yeah, a perfectionist is me. I'm speaking to myself. Yep. Right. So perfectionists often
end up doing nothing. Alright, thank you so much for watching this video. I will see you tomorrow. Bye. はい、ここから日本語で喋っていきたいと思います。今日話した内容としては、完璧主義者は何もしないということについて話しました。この完璧主義者っていうのは、自分のことですね。自分は完璧主義者で、周りからも完璧主義って言われるんですけど、これってあんまりいいことじゃないかなって思ってて、例えば何かするたびにちょっと完璧にやりたくなってしまうんですよね。そうで、完璧にできないって分かったらちょっとやめてしまうとか、今じゃないとか、このタイミングじゃないからまた先でやろうみたいな後回しにしてしまったり、そういうことをしてしまうので、完璧主義者って何もしないなと、それは自分のこと言ってるんですけど、完璧主義者は何もしないので、それをやめた方がいいかなっていうのは、思っていると。で、それに気づいたのが、このポッドキャストですね。このポッドキャストを通して、完璧主義者って本当によろしくないなってのは思ってて、このポッドキャストをやる前に、もっと英語が流暢に喋れるようになったらやろうって思ってたんですね。でも5年も勉強してその流暢に喋れるパーフェクトなタイミングって未だに来てないので、5年勉強しても自分の英語力に満足してないので、っていうことはそのパーフェクトなタイミング5年経っても来てない。じゃああと何年待つってなるので、ボロボロの英語でもこのチャレンジポッドキャストを撮ろうって決めました。パーフェクショニストをやめて、少しずつでもボロボロでもいいからやった方がいいんじゃないかなっていう話でした。話まとまってるかわからないんですけど、すいません。Alright, thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. So today, 30th. Can you say that? 30th. Alright. So today I want to talk about after filming my podcast for 60 days. I've filmed this podcast for 60 days and I'm going to talk about what I've realized and what I have to do next. First, I'm going to talk about positive aspects. So, I think my pronunciation skills have improved, especially the rhythm of my English has improved, because I do shadowing practice every day. I made a video about shadowing practice before, so if you are interested in it, please check it. But anyway, I do shadowing practice and my pronunciation skills have improved. Of course, some words sound Japanese. However, for the most part, my English doesn't sound Japanese. So, which is really great, especially the rhythm. That is really nice. So, this is what I've realized and good aspect. And I'm going to talk about what I have to do next. I think I have to increase vocabulary. It feels like my vocabulary is limited and learn basic grammar. So I have to learn basic things. I get often stuck on words because of this. I don't have much vocabulary. I don't have as much vocabulary as others. So my vocabulary is limited. So I have to increase vocabulary. I have to use vocabulary books, and also I think I need to watch Netflix more. Of course, I can watch other, I don't know, Disney Plus or what else? I don't know. Just I have to watch series, films in English. I have to increase my vocabulary. I have to do that. So this is what I have to do next. But
So far, I've filmed this podcast for 60 days, 60 episodes I've filmed. I'm proud of myself. However, I still have got many things to do. To improve my English skills. So I don't have much time. I have to rush. I've got many things to do. But I like it. I like this experience. So for the remaining days, I just enjoy. And I just do one by one. Right? Okay? Let's do it. I've got no choice but to do it. I can't stop. Because I've done for 60 days. Alright, thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. 今後で喋っていきたいと思います。今日喋った内容としては、60日間のポッドキャストを撮り終えてについて話しました。で、内容としては、気づいた点とこれからやらなければいけない点について話しました。気づいた点としては、気づいた点といいますか、良くなった点、自分の英語力に対して。良くなった点は、発音が良くなったと思いますね。特にリズムがかなり良くなってきたと思います。もちろんまだまだ日本語っぽく聞こえる単語だったり、パートっていうのは部分っていうのはあるんですけど、全体的に英語っぽいはぽいかなってのは思いますね。日本語っぽくはそこまでなくなってきたかなってのは自己採点なんですけど、ありますね。なのでリズムが良くなってきたと思います。で、これからやらなければいけないことは、語彙力を増やすことですね。ここ最近思うのは、語彙力が圧倒的に足りない。語彙力が圧倒的に足りないのと、あとは基礎的な文法、ミスが多すぎる。細かいところのミスが聞き直した時に、自分の英語を聞き直した時に、細かいミスが多いなって思うんですね。なのでこの語彙力を増やすっていうのと、細かい文法のミスをなくすっていうのが、次の課題かなって思います。やっぱりデュオだったり、あとはネットフリックスを見まくるっていうのが、見まくって語彙を増やしていくっていうのがやらなければいけないことかなって思います。はい。で、60日間取ってきて、あと40日しかないんですけど、ちょっとまだまだやることがたくさんあるので、はい、頑張ります。ということで、Thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. Alright. Today, 14th. Can you say that? 14th. Alright. So, today I want to talk about the series that I'm looking forward to on Netflix. So, I've talked about English language, something like that too much. So you might get bored. So I'm going to talk about the series that are getting sequels. So the first one, Alice in Borderland. Do you know Alice in Borderland? That is a Japanese series. I love it. It has got comics. It has got comics. However, I've never read the comics. I know it as a series. So I wanna read it because I don't know how close they are, the comics and the films. So I wanna watch it, and I think the next the next series is the final series. So yeah, I'm looking forward to it. And the second one is what is it? I forgot. Stranger Things. And the next episode is the final episode. I'm looking forward to it. Yeah,
I love it, needless to say. And one of my favorite actors appears in the series. So who is it? He's Charlie Heaston. I love him, and especially his accent. You know what? Sorry, I'm gonna talk about English, but when I study English, I sometimes listen to his accent because you know what? I study with his accent. In the series, he speaks with American accent, but he's from the UK. He's from London, I think. But his accent sounds completely American accent in the series. So, of course, totally different because I'm not a native speaker, and he's a native speaker. So, really different. However, you know, I think I can give some tips to change accents. Does it make sense to you? So I sometimes listen to his English. And the third is, what is it? Lupin? But if I pronounce it in Japanese, I pronounce Lupin. Lupin. But I think in English and in French, I'm not sure. I don't know about. I don't know. I can't speak French. But anyway, I think in English it is pronounced Lupin maybe. So I'm looking forward to it. I don't know when I can watch the next episode. However, I like it, and it says they are making the next episode. So I'm looking forward to it. And the four, what is it? Four. Oh, Supercell. Do you know Supercell? I don't think it is famous, but I love it. It is a British series. If you like series about hero, then you might like it. I do recommend. I love it. So this is the fourth one. Alright, that's it. So I'm looking forward to Stranger Things and Alice in Borderland and what is it? Lupin or Lupin and Supercell. Yeah. So I'm looking forward to these four series. Alright, so today I was talking about the series I'm looking forward to. I'm not sure if you like this episode. Anyway, thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. はい、ここから日本語で喋っていきたいと思います。ちょっと今日結構喋ったと思うので手短に解説していきます。今日喋った内容としては、自分が楽しみにしている Netflix のシリーズについて話しました。で、ちょっとここ最近英語だったり言語のことについて喋りすぎているかなと思うので、今日はね気分転換に、シリーズについて話しました。で、楽しみにしているシリーズは4つあって、アリス・イン・ボーダーランド。日本語でなんて言うんだ？今はの国のアリス。で、2つ目がストレンジャー・シングス。で、3つ目が、ルパンで、4つ目がスパセルですね。で、アリス・イン・ボーダーランドと、ストレンジャー・シングスは、有名なので、ご存知かと思うんですが、そうですね、英語のパートで言ったのは、アリス・イン・ボーダーランドはコミック読んだことないんですけど、シリーズネットフリックスで、
シリーズとして見たことはあるんですけど、コミックは読んだことなくて、コミックとこのシリーズがどれだけ近いのかっていうのを知りたいっていう話をしました。で、ストレンジャー・シングスは、チャーリー・ヒーストンっていう俳優さんが好きで、その人が好きっていうのもあるんですけど、その人のアクセントにも結構興味があって、っていうのもストレンジャー・シングスだとその俳優さんは、アメリカのアクセントで喋ってるんですね。でも彼の、オリジナルのアクセントってのはブリティッシュで、イギリス英語なんですよね。でもストレンジャー・シングスだとすごく綺麗にアメリカ英語で喋ってて、そういうアメリカ英語からイギリス英語への切り替えとか、そういうのも勉強になるかなと思ったので、たまに彼の英語を聞いていますみたいな話もしました。で、4つ目がルパンですね。ルパンは、ルパンなのかルピンなのか、英語ではどっちを発音するんだみたいな話をしました。で、4つ目のスパセール。スパセール、あんまり有名じゃないかなと思うんですけど、イギリスのシリーズで、これも次回作も決まってて、楽しみにしているみたいな話をしました。そんなところですね。はい。ということで、Thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. So, today, 15th. Can you say that? 15th. Alright. So, today I want to talk about my favorite films. But, beforehand, I want to tell you, I've got a mouth ulcer in my mouth, of course, mouth ulcer. So I can't speak well. Of course, I know it is an excuse, but I've got an ulcer. I don't know why, after eating crisps, I tend to have mouth ulcers. I don't know why. But anyway, so I'm going to talk about films. And to be honest, I don't watch films as much. Then why will I talk about this topic? But anyway, I want to talk about it. So why I don't watch films? Because films are about 2 hours long in general. So I'm sad that I only enjoy it for 2 hours. It is quite short for me. That's why I tend to watch series. That's why I don't watch films as much. However, I've got my favorite films. So what is it? What is my favorite film? So my favorite film is Home Alone. I know it might it might sound silly and funny, but I'm serious. I do like Home Alone. Of course, you know what? It is really great. It is a great film. I do like it. And also, I've got a lot of memories of it. When I was a kid, I went to my grandparents' house on my mother's side in the Christmas season, and I watched Home Alone with my grandparents and with my parents and my younger sister, while having dinner, eating a Christmas cake. It was really, really, it was a really lovely moment. It is memorable for me. So that's why when I get asked what is your favorite film, I've got a lot of films that I like. However, I always say my favorite film is Home Alone. I do love it because I've got a lot of memories. So, however, I don't watch Home Alone season 4, season 5. I don't know how many series it has got. I don't know. However, I only watch season 1, 2, 3. Yep. These are my Home Alone. Others, season 4, 5, I don't know, 6. I don't
Yeah, I can't say I don't like, but I just don't watch. Yes, that's it. My favorite film is Home Alone. Alright, thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. はい、ここから日本語で喋っていきたいと思います。今日話した内容としては、お気に入りの映画について、My favorite film について話しました。で、冒頭で話したのが、ちょっと今日口内炎ができてうまく喋れないですっていう言い訳をしています。そんなことはどうでもよくて、喋った内容としては、好きな映画について喋りました。で、冒頭で話したのが、好きなフィルムについて話すって言ったものの、普段あんまり映画ってそんなに見ないんですね。っていうのも、映画って2時間でだいたい終わってしまうじゃないですか。自分はこう長く見たいんですよね。そう、2時間で終わってしまうのはちょっと悲しいなと。シリーズものとかだったらこう1話につき1時間あって、それが5話とか6話とかあって、プラスシーズンが2だったら、合計ですごい時間になるじゃないですか。長い時間楽しめるっていうところで、シリーズを見がちなんですよね。そういう話を、しています。で、本題の自分の、favorite お気に入り、一番のお気に入りの映画は何ですかっていうところで、ホームアローンって言ってると。で、なんでホームアローンかっていうと、ホームアローン自体もすごい好きなんですけど、ホームアローンとの思い出っていうのが結構あって、自分が子供の頃にこう母方の実家にね、クリスマスシーズンよく行ってたんですよ。で、そこで、ホームアローンを見ながらご飯を食べたりとか、ケーキを食べたりとかしてたので、思い出があるっていうところで、自分がこう一番好きな映画は何ですかって聞かれた時に、ホームアローンっていつも答えますっていう話をしています。でもホームアローン123しか見ないんですね。何シーズン何本まであるか忘れたんですけど、5とか6とかまであると思うんですけど、456とかあんまり見たことなくて、自分の中でのホームアローンは123っていう、そういう話を最後にしています。今日はそんなところですね。はい。Thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. So today 16th. Can I say that? 16th. Alright. So today I want to talk about one of my favorite series on Netflix. Yep. So what is it? What is my favorite series? Sorry, I can't speak well because I've got mouth ulcer. I know it is an excuse, but yeah, it got bigger. I don't know why, but anyway, my favorite series is Black Mirror. Do you know Black Mirror? You can watch it on Netflix, and Black Mirror is a series that explores the dark side of modern and future technology. I love it. So, like, you know what? If technology develops, that will happen. Something sad, something bad, something I don't know, happy will happen. You can see that in the future. Something might happen in the future. So I do love it. But actually, there are only a few episodes make you happy. Basically, you'd feel you might get sad or scared. So, but I like it. I like series, and not only series but also films. I love series make me feel, think, realize. So yeah, I love series make me think. So yeah, after watching Black Mirror, I think about something. So I do recommend. And my favorite episodes are Black Museum and what else? Oh, San Junipero. It is classic. I want to watch it
this is really nice, San Junipero. It is my favorite episode. And what else? Oh, I forgot. Nosedive? Is it correct? Nosedive. I think I don't know how to pronounce, but nosedive. I love it. This is really nice. So today I wanted to talk about one of my favorite series on Netflix. Of course, there are a bunch of series that I like. So maybe in the future, one day I'm going to talk about it. Alright. Thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye. はい。ここから日本語で喋っていきたいと思います。今日喋った内容としては、自分のお気に入りの Netflix について、Netflix シリーズについて話しました。冒頭で話してるのが、口内炎がでかくなっていて、うまく喋れないですっていう、言い訳を、してます。で、内容としては、自分のお気に入りの Netflix シリーズ。それは何かというと、ブラックミラーです。っていうことを最初に言っています。で、ブラックミラーっていうのは、ですね、テクノロジーがこのまま進んでいくと近い将来こういうことが起きるよねっていうことを、そういうことについて、話している、ドラマになるんですけど、これがすごく好きで自分のお気に入りのシリーズの中の一つですね。で、エピソードとしてはハッピーになれるような内容の話はあんまり入ってなくて、見終わった後に、ちょっと落ち込むぐらいのエピソードとかもあるんですけど、ちょっと、悲しくなるようなエピソードとかあるんですけど、こういう見終わった後に考えさせられるとか何かに気づかされるドラマもしくは映画っていうのが好きで、それがブラックミラーなんですよね。日本で言うと世にも奇妙な物語的なあれのホラー要素がない。ホラー要素あるやつもあるんですけど、基本的にホラー要素がない、ちょっと奇妙な物語って想像していただければいいかなって思います。で、最後に自分のお気に入りのエピソードについて、話しています。それが、一つ目は、サンジュニペロ。サンジュニペロが一番のお気に入りですね。あとは、たくさんあるんですけど、ノイズダイブっていうのかな、英語だと。でも日本語はランク社会だと思います。で、3つ目がブラックミュージアムですね。他にもたくさんあるんですけど、パッと思い浮かんだのはこの3つです。ということを話しています。Alright, thank you so much for watching this video. I'll see you tomorrow. Bye.